Alustame täiskogu I istungjärgu 5. töönädalat. Kas on soovi kellelgi üle anda arupärimisi või eelnõusid? Vabariigi Valitsuse esindaja proua Heili Tõnisson, palun! Austatud esimees, hea Riigikogu! Vabariigi Valitsus algatab täna kaks seaduseelnõu. Esimeseks, rahapesu ja terrorismi vastase tõkestamise seaduse ning riigilõivu seaduse muutmise seaduse eelnõu. Nimetatud seaduseelnõu menetlemisel Riigikogus esindab Vabariigi Valitsust rahandusminister Martin Helme. Ja teiseks, tubakaseaduse ning alkoholi, tubaka, kütuse ja elektriaktsiisi seaduse muutmise seaduse eelnõu. Riigikogus esindab Vabariigi Valitsus seaduseelnõu menetlemisel sotsiaalminister Tanel Kiik. Aitäh! Aitäh! Järgmisena paluks Aivar Kokk. Hea esimees, head Riigikogu liikmed! Riigikogu rahanduskomisjon algatab Riigikogu otsuse Eesti esindaja nimetamine Põhjamaade Investeerimispanga kontrollkomiteesse. Jaak Madison, palun! Austatud Riigikogu esimees, head kolleegid! Annan üle põhiseaduskomisjoni nimel kolm Riigikogu otsuse eelnõud, nimelt riigieelarve, kontrolli erikomisjon, julgeolekuasutuste järelevalve erikomisjon ja korruptsiooni vastase erikomisjoni moodustamine. Aitäh! Aitäh! Kas on veel soovi üle anda arupärimisi eelnõusid? Paistab, et ei ole. Olen Riigikogu juhatuse nimel võtnud vastu 6 eelnõud ja juhatus otsustab nende menetlemise vastavalt Riigikogu töö- ja kodukorra seadusele. Nüüd on mul mõned teated. Täna pärast täiskogu istungi lõppu toimuvad siin istungisaalis järgmiste toetusrühmade asutamiskoosolekud. Kosmose valdkonna toetusrühm. Kokkukutsuja Andrei Korobeinik ja sõnavabaduse toetusrühm, kokkukutsuja Ruuben Kaalep. Aitäh! Ja nüüd teeme kohaloleku kontrolli. Palun! Nii, aitäh! Täiskogul on kohal 86 saadikut, puudub 15. Ja järgmisena jõuame siis päevakorra kinnitamise juurde. Austatud Riigikogu, panen hääletusele Riigikogu täiskogu esimese istungjärgu 5. töönädala päevakorra kinnitamise. Palun võtta seisukoht ja hääletada ja... Keit Pentus, palun! Aitäh! Meil ja välja jagatud päevakorra projektis ei ole kolmapäeval ette nähtud infotundi. Kas te oskate? Miks ta ei ole päevakorras kajastatud, vaid on eraldi välja toodud? Et oskate seda? Kuna tegemist ei ole mitte Riigikogu istungiga, vaid infotund on eraldi seisev üritus, siis seetõttu ta on välja toodud siin päevakorra all lõpus eraldi reana, nii et ta täiesti toimub, algab kell 12 ja kestab kuni 14.00
kui algab Riigikogu täisistung. Aitäh! Aga nüüd siis palun võtta seisukoht päevakorra küsimuses ja hääletada. Nii, aitäh. Päevakorra kinnitamise poolt on 77, vastu 0 ja erapooletuid 3. Päevakava on kinnitatud. Nii, ja kuna meil täna rohkem päevakorras midagi ei ole, siis kuulutan istungi lõppenuks. Aitäh teile! Mida? Vaba mikrofoni võimalus on, palun, kes soovib veel 5 minutit sõnavõtuks. Tundub, et vaba mikrofoni soovijaid ei ole. Aitäh, istung on lõppenud.